mo finn rankontre bann reprezantan de bann petite et moyenne entreprise. Li bon ki mo fer rapel ki bann PME, zot anplway apepre 50 % de bann travayer dan Lil Moris e zot kontribie a la oter de 40 % o PIB. Bann PME, zot oper dan tou bann sekter, diferan sekter. Textil, tourism, konstriksion, linprimri, labizoutri, prodiksion legim, poultry farm, dan food sector et tant d'autres. Nou ena enn 10-year master plan ki gid nou pou pran bann aksion e bann mezir an faver de bann PME. Me avek COVID-19 depi lane dernier, nou pe revwar e nou pe readapte sa plan direkter la. E azordi finn gagn lokazion pou diskit e nou rekonet problem dan lekel bann PME pe opere azordi. Ena pa mal de PME ki finn bizin ferme, met lakle sou payason, kouma nou dir. Ena finn bizin lisansie bann anplwaye. E demann ki finn ena, ki la, regilierman, nou pe ena enn rankont ant le reprezantan di minister, de SME Mauritius e bann PME pou diskit bann mezir ki pou bizin pran pou konsolid sa sekter la. E anmemtan, mo finn rasir zot ki le minister e osi SME Mauritius pou al lekout e dan la mezir di posib, nou pou amenn bann solision pou zot kapav touzour opere e mem rekrite. Donk, sa reynion la, li finn enn esanz, li ti enn lokazion pou esanz informasion, bann pwin de vi e konpran difikilte dan lekel zot pe trouv zot zordi. Nou kapav dir zot ki ena sertin bann mezir ki nou finn pran dan lepase, par exanp, le graduate scheme ki finn benefik a plizier bann PME, e la mo kapav dir ou ki nou finn etann sa scheme la pou ankor enn an, e nou pou ena enn 1000 adisionel gradie ki nou pou pran e nou pou kapav plas parmi bann PME ki bizin sa bann gradie la e sa bann diploma holders la. Donk, se enn reynion very fruitful. Evidaman, nou finn abord lakestion de bann loan, bann difikilte ki zot ena pou kapav lev bann loan, pou fer bann aplikasion e ki nou pou pran li avek bann diferan stakeholders. Zot finn osi demande ki dan bann reynion ki pou ena dan lavenir, si bann reprezantan de bann diferan institision, tel ke MRA, labank e leres, ki kapav konpran zot bann difikilte, e nou pou kapav, dizon, invit bann la osi pou partisip dan bann diskision ki pou ena. E mo tre reseptif e nou pou fer tou seki kapav pou nou kapav amenn reprezantan de bann institision la. Donk, vwala enn tipe seki mo ti ena pou dir pou sa premie reynion la, mo kapav dir li, e nou pou touzour la alekout de bann PME. Au nom de Donk, dabor, mo krwar li enn tre bonn inisiativ, sirtou fer le minis e le PME, je veux dire, tou sekter konfondi, zwenn, diskite an tout fransiz, ki formidab. Nou trouv sirtou tou bann difikilte apre sa de Covid ki bann PME inn rankontre. Nou sa tre fran e osi tre korek dan le sans ki, seki interesan avek sa bann seri de konsiltasion, li pou kontigne. Li pou ongoing, li pa zis enn fwa, de sort ki kapav ena enn espes forum kot bann SME kapav voice out. Si mo kapav dir kiksoz, se ki mwa, personelman, mo kapav benefisie boukou bann grant ek bann lavantaz ek bann scheme ki SME inn ofer. Biensir ki ena osi bann difikilte administrativ. Me mo panse bann lezot SME inn deza dir sa, ki pou bizin vreman reget tou sa bann trakasri administrativ ki nou pa resi zwenn. Seki interesan, se ki employability bann SME li enorm. Nou realize li enorm, parski biensir ki ena bann problem de formasion, et cetera, d'adaptasion de sertin, sirtou o nivo graduate scheme. Me mo panse avek letan, noumem nou deza pran dimoun ki pa adapte, nou repran apre. Donk se bann letap ki deza mo panse ki nou konpar, san vouloir fer lapolitik, me konpar SMEDA avek SME depi 3 an, tou sa formidab o nivo ankadreman, o nivo ledikasion, o nivo akonpagnman, li formidab o nivo bann SME. Mo panse ena boukou ankor kapav fer. Seki interesan, omwin ena enn platform kot kapav koze, je veux dire, kouma ti pe dir taler la, an tout fransiz, lor bann sitiasion bann PME, pou amelior nou sekter, tou le sekter konfondi, mo trouve, dan manifaktirier, servis, et cetera, et cetera. Mo panse kapav al boukou lwin avek sa. Zordi ki ena enn platform, ki ena enn laport ouver o nivo di minister pou fer avans le PME, ki, atansion, kouma le minis inn dir, li fer 40 poursan, 50 poursan lanployabilite di pei. Mo krwar ke seki pe fer, li pa dan labonn direksion, sa pou aport boukou o nivo de PME.